semuanya. Alhamdulillah sudah sampai ke Aceh. Perkenalkan, nama saya Wida Maulina. Ketika tsunami, saya berumur 8 tahun. Sekarang sudah bertugas di sini untuk berbagi cerita, berbagi penerangan macam mana kapal ini boleh tersangkut di atas rumah. Jadi nama tempat kami ini namanya Kampung Lambuloh. Okey, jadi ketika tsunami, nama kampung kami ini namanya Kampung Lambuloh. Lambuloh ini dikenal dengan kampung nelayan. Mungkin ada lalu tepi sungai tu. Banyak kapal kan. Jadi kapal ini mulanya daripada sana. Jadi proses tsunami di tempat kami ni dia tak terus datang tsunami. Sebab tsunami itu kan ombak tinggi kan. Dia datang tsunami, dia tak terus datang tsunami. Mulanya pada pukul 8 pagi pada 26 Disember 2004 terjadi gempa bumi dulu. Jadi ternyata di Aceh gempa bumi itu dah selalu berlaku. Sampai sekarang pun ada, mungkin ke depan pun ada. Apalagi kalau nak masuk bulan 12, bulan Disember, di Aceh memang selalu ada gempa. Tapi gempanya bukannya dia mengakibatkan tsunami. Dia gempa hanya gempa slow je lah. Mungkin dalam kekuatannya dalam 5 poin. Kalau paling tinggi sekali 7 poin. Itu pun 2 tahun lepas. Jadi ketika tsunami itu pada 26 Disember 2004 pukul 8 pagi, gempanya sangat kuat, memang sangat kuat. Orang duduk di atas kursi macam gini tak boleh duduk, kena terus duduk di lantai. Jadi selepas gegaran kami ingat kan dah tak ada lagi, dah habis, tak ada lagi musibah. Jadi ada orang tengok air pantai surut, ikan banyak. Orang ingat ikan banyak tu rezeki. Jadi selepas gegaran orang semua ke pantai nak tangkap ikan, sebab orang ingat itu rezeki. Padahal kalau ikan tu boleh bercakap, mungkin dah bercakap, tapi ambil lari. Tapi kita tak faham bahasa ikan. Dan ketika itu mungkin kalau orang yang tahu macam kampung-kampung lain, dia macam nama tempat dia Semelu. Semelu tu jauh sikit dari Aceh, tapi memang masih dalam kawasan Aceh tapi suku lain. Jadi ketika itu dia tahu kalau selepas gegaran, kalau air pantai surut, dia naik terus ke gunung. Tapi kami yang di sini tak faham. Bahkan selepas gegaran ikan banyak ke pantai. Jadi tengah ambil ikan, ambil masa dalam 20 minit, datanglah ombak tsunami. Ketinggian tsunami di sini 45 kaki. Tinggi tiangnya ada. Jadi tinggi tiang ni rumah orang pun banyak satu tingkat. Jadi otomatis orang yang rumah dia rendah habis tenggelam. Bukan hanya tenggelam, hancur terus. Jadi sebelum tenggelam kampung kami ini, sebelum datang air ke kampung kami ini, ada satu rumah ni, rumah yang terduduk kapal ni, rumah Ibu Abasia. Rumahnya tinggi 2 tingkat. Ada lebih kurang 30 orang tumpang ke rumah ini sebab mau selamatkan diri. Ternyata ketika mereka tumpang naik ke tingkat 2 pun masuk air separas lagi. Tingkat 2, tingkat 1 sudah tenggelam. Rumah ni lah. Jadi di tingkat 2 rumah ni mereka sudah pasrah. Kalau memang rumah ini tenggelam, mereka semua tak selamat. Ternyata Allah punya kehendak lain, punya plan lain. Datanglah satu kapal ini daripada sungai datang ke sini. Dia terus macam dia langkah bumbung, dia terus macam parking sebelah rumah. Jadi ketika parking sebelah rumah, orang dalam rumah ingatkan kapal datang nak selamatkan, nak selamatkan orang dalam rumah, mungkin tim penyelamat lah kan. Jadi orang dalam rumah tadi sebab kapal dah stuck, masuklah semua dalam kapal. Dari rumah sudah masuk 30 orang karena mereka fikir kapal datang mau tolong orang. Panggil lagi jiran belakang rumah. Masuklah semuanya dalam kapal ini, total 59 orang. 59 orang tu ada pemilik rumah, jiran dan ada orang kampung-kampung lain yang terhanyut dekat-dekat kapal mencuba untuk masuk dalam kapal. Dah masuk semuanya dalam kapal, mereka mula berfikir kenapa kapalnya tak jalan kan, sebab mereka ingat kapal datang nak tolong. Ternyata kapalnya pun tak bergerak. Ternyata kapalnya memang kapal kosong. Allah hantarkan ke rumah ini. Jadi yang masuk dalam kapal 59 orang, alhamdulillah semuanya selamat. Sebab kapalnya hanya bergoyang. Dia tak tak masuk. Dia terapung. Jadi bila air datang dia hanya bergoyang saja. Sebab ombak kan. Jadi bila air dah surut, macam kita lihat sekarang, jadi terletaklah di atas rumah. Jadi alhamdulillah sebabkan kapal ni bersejarah macam cerita bahtera Nabi Nuh, dibelilah pemerintah dijadikan tempat pelancongan. Kalau kami orang Aceh kata tempat wisata, mungkin kalau orang Malaysia kata pelancongan lah, tourism kan. Jadi itulah kisahnya. Tapi di kampung kami ternyata banyak yang meninggal orang.
walaupun yang selamat dalam kapal ramai. Dulunya di kampung kami ada 6,000 penduduk, 4,500 meninggal. Hanya 1,500 orang saja yang selamat. Dalam 100%, 80% meninggal, hanya 20% saja yang selamat. Yang selamat macam akak ni selamat di atas pokok, anaknya 2 terlepas di tangan. Tak jumpa sebab di sini mayat banyak yang tak jumpa kan. Kemudian ada kakak sebelah tu, beliau kebetulan ketika itu ada dekat pesantren, tapi mak ayahnya semua terlibat tsunami. Yang selamat hanya ayahnya, mak adiknya semua meninggal. Makcik ni terselamat di atas pokok kelapa. Ada lagi satu makcik selamat dalam kapal. Ada lagi satu makcik selamat di atas sampah-sampah di laut. Kalau saya sendiri umur 8 tahun, selamat sebab sempat lari. Ayah sebab lari naik motosikal daripada kampung ni sampai dekat airport. Jadi airport tu tak kena tsunami lah, alhamdulillah. Kenapa boleh sampai sana? Kenapa airport? Itu tak tahulah. Allah semua punya plan ni. Kita lari hanya lari sebab nak selamatkan daripada tsunami. Ternyata sampai semua sudah berlaku, sudah di airport. Bukan saja nak lari sana, tapi itulah Allah tunjukkan. Itulah kisahnya. Mungkin ada soalan yang ingin ditanyakan. Dia tsunami tak lama. Mulanya pukul 8.30 gempa bumi. 20 minit selepas tu, mungkin dalam 8.30, 8.27 itu tsunami. Tsunami dalam pukul 8, pukul 9, pukul 10, pukul 11, pukul 12, pukul 1 dah mula surut. Pukul 2, pukul 3, pukul 4, pukul 5. Pukul 5 tu semua orang sudah ke bandar. Sebab kampung ni memang sudah hancur lah. Air pun sudah surut. Tsunami tu boleh dikata dalam 1/4 hari. Tapi meninggal orang ratusan ribu. Jadi ketika itu kita rasa macam dah kiamat lah kan.